Brada nanga sisa, wan lespeki odi baka. Disi na nyunsu ini wi switi lespeki tongo Sranan fu tide, tu dei wroko, 19 fu na mun mei. Èn efu mi taki 19 fu na mun mei, 25 mei na verkiezing. Dus a libi siksi dei ete fu na bigi dei disi ini Sranan, na verkiezing fu na yari 2020 ini wi switi kondre Sranan. Èn wi e howpu taki a sa tan switi, meki a switi de, bika un sabi taki na so wi de ini wi switi kondre Sranan. We brada nanga sisa, un ben sabi taki na wet ben teki ini wi Nationale Assemblee, wet controle valutaverkeer en transactiekantoren, na so a wet disi abi a nen. Èn a wet disi ben teki ini wi Nationale Assemblee, bika granlanti ben feni en fanowdu fu kon nanga a wet disi. Bika un sabi taki koers e kiri unu ini a kondre, fu taki en so, kragi ben de fu furufuru sma taki na koers e kren, tide a koers de so, tamara wan tra fasi, tra tamara wan tra fasi. Èn bika di a koers ben waka so, dan un sabi taki ini den wenkri kragi ben de fu na folku taki ala sani e kon diri. We granlanti ben go luku na pisi disi, meki den ben kon nanga na denki disi san meki a koers disi no kenki someni leisi, meki den ben kon nanga na bun denki fu kon nanga na nyun wet disi, controle op valutaverkeer en transactiekantoren. Ma san ben kon pasa di a wet disi teki ini wi Nationale Assemblee, dan wantu politiek partij, VHP nanga NPS, makandra nanga trawan no ben de agri nanga na wet disi. Meki den dati ben go na krutu bakra fu aksi krutu bakra fu tapu na pisi tori disi, meki na wet disi no ben kan go doro, bika den ben feni taki wan tra fromu sani de ini a wet disi. We na so krutu bakra ben go tapu na pisi tori disi, ben tyari kon na fesi taki na wet disi no ben kan go doro. Baka dati, un sabi taki wan opo-opo ben feni presi fu na nyun highway fu wi, san abi na nen fu wi presidenti fu kondre, meki wantu yonguwan ben teki na okasi fu di den ben sabi taki president bo doro drape. Den teki na okasi fu langa wan petisi gi wi presidenti fu kondre taki den feni taki granlanti mus go in hoger beroep, taki den de agri nanga na pisi tori dati den ben taki a wet disi no ben mag go doro. So meki den leki yonguwan ben feni wan bun sani na wet disi san ben teki. Dati ben de wan yepi gi yonguwan, wan yepi gi ala sma ini kondre. Dus dan so den yonguwan ben feni taki granlanti no ben mus libi na pisi tori disi, den ben mus go in hoger beroep. Dati wani taki den ben mus kragi fu na pisi tori disi, wan tere de baka na pisi tori disi. Granlanti teki na taki fu den yonguwan disi, na aksi fu den yonguwan disi. Bika masra Van der San, en na direktoro fu na kabinet fu wi presidenti, ensrefi ben tyari kon na fesi taki krutu bakra no ben mus du na pisi tori disi fu tapu nanga na wet disi. Bika san den bo du, un sabi fa san a pisi tori dati ben de taki now na ministri fu moni afersi, masra Gilmore Hoefdraad, e kisi wan pori nen taki fromu sani ben pasa nanga ala den moni disi. We, den dati pisi tori dati go, granlanti go in hoger beroep. Èn baka di granlanti go in hoger beroep, dan wan tori ben taki ini wi Nationale Assemblee taki na ministri fu moni tori du wan ograti sani pe wan ondrosuku ben feni presi. Wi Nationale Assemblee tyari na taki disi kon ini wi assemblee fu den ala den assemblee membre fu kon poti den sten efu den de agri nanga na pisi tori disi. We, dan un sabi fa a stemming dati bo feni presi, voor nanga tegen, sma san ben de tegen, sma san ben de voor. We, na wet disi, na kon de taki a wet, na mofo fu den DNA membre ben tyari kon na fesi taki den no de agri fu na pisi tori disi taki wi minister fu moni afersi, masra Gilmore Hoefdraad, no du wan bun sani. Want un sabi taki en bo kisi tapu en nen A nen taki moni nyan, moni ferfuru, ala sortu sani psa, meki na vordering disi den trek en in, taki 28 sma ben stem voor, nanga 14 sma ben de tegen. Moro fara ini a nyunsu, brada nanga sisa, un sabi verkiezing e kon, èn un sabi taki ala leisi te verkiezing de, dan den buitenlandse waarnemers, na so den kari en ini wan moi wortu, e doro ini a kondre. Dati na gewoon den sma san fu dorosei kondre, san e kon luku, e kon hori ai tapu verkiezing ini ibriwan fu kondre san e hori verkiezing, a no soso ini Sranan. Efu a ben don na den, den no ben kon, want Sranan abi wan nen taki ala orga fu verkiezing ini a kondre disi, verkiezing e waka tapu na fasi di fiti. Ma a de so taki na leti de taki efu verkiezing e hori ini wan kondre, dan den sma disi e kon fu kon hori ai pikinso fu luku efu ala sani e waka tapu wan bun fasi. Ma un sabi taki now un de ini a COVID-19 problema, na virus san e panya ini heri grontapu, meki na pisi tori disi, sma e kon, ma den sma san e kon no de so furu. Ma mi si Danielle Veira fu na COVID management team ben taki, tyari kon na fesi taki te den waarnemers san kon, want un mus sabi taki wantu kon kba di fu CARICOM, di fu OAS mus kon ete. Fosi den sma kon ini a kondre, den mus du wan test ini den kondre taki den no de COVID-19, a besmetting no de na den, ala den sortu tori dati musu pasa. Èn sosrefi den sma san de ini quarantaine nownow de, 25 mei, den e kisi na okasi fu go poti den sten. Kon arki san fa na bigi misi fu DNV, misi Danielle Veira ben tyari na tori disi kon na fesi. Na conferentie dati un ben abi a minister fu Binnenlandse Zaken, a minister fu Buitenlandse Zaken, minister fu Volksgezondheid, a voorzitter fu OKB, misi Van Dijk Silos. Ook tu ben abi a directeur fu Volksgezondheid, nanga misrefi a directeur fu Nationale Veiligheid. Ministerie fu Buitenlandse Zaken ben wani gi informatie na a bevolking, bikasi un o kisi wantu internationale waarnemers fu de verkiezing fu 25 mei. Den sma disi e kon fu CARICOM nanga OAS fu kon luku taki a fasi fa un o du den verkiezing fu 25 mei o waka wan reti fasi. Na so misi Danielle Veira ben tyari na nyunsu fu den waarnemers OAS nanga CARICOM taki den mus du wan test, bika un mus luku densrefi tu, a no fu di den na OAS sma nanga CARICOM sma, dan un no mus ondrosuku efu den no abi na besmetting. A ben de fanowdu na management team taki taki na pisi tori dati e pasa. Wi ministri fu dorosei afersi, Busa Sobon, misi Polak Bigel, ben tyari kon na fesi taki wan lo tra waarnemers bo kon ini a kondre moro furu leki den wan san kon, ma bika un no ben sabi a fesi taki COVID-19 virus bo panya ini grontapu, meki a de so taki wantu fu den waarnemers no man doro moro ini a kondre. Na OKB amrabasi, misi Jennifer van Dijk Silos, ben tyari kon na fesi taki un leki Sranan sma un mus abi na bribi taki ala sani sa waka bun tapu 25 mei. Ma a ben tyari wan pisi tori kon na fesi taki sma no mus teki den fake news san e panya tapu social media. Sonten so wan lo sma e poti wan lo nyunsu san no de so. Èn sonten so sma e teki den fake news poti ini den ede moro esi, leki te granlanti e kon nanga den nyunsu. Meki na bigi misi fu OKB ben tyari kon na fesi taki un no arki den fake news san e poti tapu social media. Na registratie fu werklozen, un sabi taki na fondsu san ben seti, bika granlanti wan langa wan anu fu wan lo sma fu di un sabi taki na COVID-19 virus tori e taki sma san lasi den wroko, we wan fondsu ben seti fu abi wan langa anu gi ala den sma san abi yepi fanowdu. Un sabi taki AKB, pensioensma, AOV sma, sma san lasi den wroko, ala den sortu tori dati granlanti o langa wan anu. We a de so taki na registratie fu den werklozen, dati na sma san lasi den wroko fu di COVID-19 tori e taki. We a no sma san noiti ini den libi no wroko, den sma dati o feni wan langa anu kwetikweti. Na soso den sma den ben de na wroko, ma un sabi taki now COVID-19 virus tori e taki wan lo wroko presi tapu, ala den sortu tori dati. We granlanti wan langa wan anu gi den sma. Den sma dati ben kisi wan kari fu kon du wan registratie. Èn na registratie feni presi na wiki di pasa de, wan bigin meki na registratie wani taki sma san sabi taki den lasi den wroko, den mus go poti den nen na kantoro fu sma kan sabi fa fu du nanga na pisi tori disi. We kon arki na bigi adviseur fu na ministeria fu moni afersi, brada Choi ten Berge, fu ferteri unu fa a pisi tori dati e waka. Un sabi tak' a samenleving, a bedrijfsleven, a zelfstandige, den sma abi en moeilijk. Dus a regering in wan vroeg stadium, a regering taki van oké, wi o du wan handreiking na a bevolking. Te a sani disi e psa, dan sma kan teki den sani baka, ma dan a overheid o luku den sma. So un yere brada Choi ten Berge, adviseur fu na ministeria fu moni afersi, san ben tyari kon na fesi taki na registratie e feni presi. Èn efu ala sani waka bun, kaba fu na mun disi den wani meki wan bigin fu bigin pai den sma san poti den nen. Na ministeria fu wrokosma, arbeidsbond, den tu ministeria disi e wroko makandra, ministeria fu arbeid nanga na ministeria fu moni afersi, financiën, den tu ministeria disi e wroko makandra, bika den sma san e du na registratie, yu no kan go nanga mofo taki dati yu ben wroko sowan presi. Te yu e go, yu mus tyari den prenspari papira fu kan sori trutru taki yu ben wroko wan presi. Ma nanga na COVID-19 pandemie san de ini heri grontapu, meki den lasi den wroko dya ini Sranan. Dus na ministeria fu arbeid abi en wroko pisi. Èn so misi Rowan Noredjo, en na ondroduktoro fu arbeidsmarkt, ben tyari en kon. Luku now, efu yu taki fu man san e lasi wroko, dan un sabi tak' arbeid e go abra a onderwerp disi. Dus unu mus luku efu wan man e lasi wroko volgens a correcte werkwijze. Want yu abi bedrijven tu san a kan, om ten goede, kan den meki misbruik fu a situatie, a gi wan man ontslag, terwijl efu fosi yu gi wan man ontslag, wantu spelregels de. Like, a bedrijf mus abi toestemming fosi na ontslagcommissie fu go kisi wan ontslagvergunning before yu kan gi wan man ontslag. Dati na wan fu den. En los daarvan un mus luku tu of de werknemers inderdaad e voldoen aan de categorieën san mevrouw Ten Berge e luku. Wan fu den, efu yu taki, efu mi e wroko na toerismesector, dan is het meer dan duidelijk, efu mi e wroko gi wan hotel bijvoorbeeld, a hotel no mag opo. En wi si tak' of a man no man go na wroko omdat den bus no e rij. Dan wi e toets den sani dati efu den man e voldoen. En efu wi si tak' oké, a kan, dan wi e kori en goed. Maar a heel belangrijk pisi na eerste pisi fu den man san e kisi ontslag. Dus un mus luku tak' efu a sani e gebeur volgens a juiste manier. Zo niet, dan unu fu arbeid o kari so wan bedrijf tak' un gi den man ontslag op correcte manier. Na so den taki ben kon na fesi fu den sma san e du na bigi registratie, den sma san e go poti den nen fu kisi na moni fu werkloze sma san lasi den wroko fu di COVID-19 virus e taki, sosrefi dya ini Sranan. Wan tra langa anu de gi den sma san abi, un sabi taki na pisi tori fu valuta tori ben taki dorosei moni. Un sabi taki na a pisi tori san ben tyari kon na fesi taki moni e opo, koers e saka. Sosrefi na pisi de taki yu abi sma san abi wan bigi problema. Fu di yu abi sma san e tan ini yuru oso pe den pai valuta, dorosei moni. Yu abi sma san e pai stuka moni gi den pikin, na dorosei moni den pai. Yu abi sma san ben bai wan oto, ma na dorosei moni, den mus du a aflossing, ala mun den pai. Ma un sabi taki efu a koers e kren e saka, e kren e saka, meki sonten so den sma no abi a moni moro, bika na berekening e meki fu na a kren fu na koers disi. We, dan so wan fonsu de, wan fonsu de pe granlanti sosrefi wan langa wan anu gi den sma disi. Èn na yepi de vreemde valuta kleine noden. Na so na pisi tori disi granlanti e kari en, vreemde valuta kleine noden. Dati wani taki granlanti wan langa wan anu gi den sma disi taki den pai a Sranan moni pe a kren tumsi. Want un sabi taki nownow de efu a koers de 1 op 18, den sma di den ben bai a wagi den no ben sabi tak' a koers bo kren. Dus now den pai tumsi moro moni leki fa a mofo taki ben de nanga na presi pe den ben bai a wagi, pe den ben de yuru oso nanga na basi fu na oso, ala den tori disi. We, den sma dati e kisi wan compensatie, den kari en. Dati wani taki granlanti o gi den wan moni baka. Den pai someni moni san den pai, ma dan granlanti e langa wan anu gi den, gi wan moni baka fu toku yu no kan firi en ini yu saka. We, disi na ala den tori san granlanti e proberi fu langa wan anu ini gi den sma dya ini a kondre. Den sma kan doro, sma san kan du na registratie ete, sma san sabi tak' den fadon ini a vreemde valuta kleine noden, den kari en, sma san feni tak' di den abi na leti fu kisi na langa anu fu granlanti, den kan go poti den nen. Èn den nen den kan du na a klantencenter fu na COVID noodfonds. Klantencenter fu na COVID noodfonds san de na Gongrijpstraat. Èn drape dan a registratie e feni presi fu granlanti kan langa wan anu gi na grupu disi. Leki kaba nyunsu, brada nanga sisa, dan a de so kriboi nyunsu, leki fa wi presidenti ben go du na opo fu na nyun highway san abi na nen na tutli fu pasi, san abi na nen fu Desiré Delano Bouterse Highway. We, a ben de so taki di a opo ben feni presi, wi presidenti ben tyari kon na fesi taki ala distrikti o feni en bun. Sosrefi wan bun o de gi na distrikti Kowna, bika a de so taki na distrikti Kowna na a sei fu Tamaredjo wan pasi o seti fu 8 kilometer. Bika wi presidenti feni taki te yu e taki fu infrastructuur na wan prenspari sani. Te yu e du wan bun infrastructuur, te yu abi dati, den pasi fu yu meki bun, yu abi bun pasi, na ekonomia tori fu yu e waka go moro fara. Na pasi san o seti na Tamaredjo, 8 kilometer langa, na a ministeria fu Openbare Werken o abi na wroko disi nen tapu. Wi presidenti ben tyari kon na fesi, a mus de so taki na productiesector mus de 25 procenti, bika yu mus produseri fu wan kondre kon na fesi, na infrastructuur mus de wan bun fasi, pasi, ala sani mus meki, ala den sortu tori dati. Èn dan moro fara yu e luku wan langa anu gi den sma san abi nowtu, sma san abi problema, pe na pisi tori dati. Ala den dri sani disi na prenspari sani pe wan bun go na fesi de fanowdu. Èn te na infrastructuur bun, te pasi de, te broki de, ala den sortu sani dati, dan wi e si taki na wroko makandra e go, wi e si taki sma kan go, sa kan tyari densrefi tapu wan fasi di fiti, èn dan wi e si taki na ekonomia fu wi switi kondre e go moro betre na fesi. Brada nanga sisa, nanga na nyunsu disi, un sa taki wan switi neti go moro fara, èn mi sa taki te tamara baka, ma tan na oso. Dati na moro prenspari wan, un tan bun.